For di siman pasa, lider di Democracia Real a papia di un opcion elegante pa e ciudadanonan cu kier bay cu pensioen cu 60 aña. Aunke ta keda na discrecion di cada uno di nos pa dicidi na ki edad kier bay cu pensioen, parlamentario Andin Bikker ta presenta un documento aplicabel pa esnan cu ta afecta pa e proyecto di ley di AOV. E ta pa duna un porcentahe di pensioen completo te ora e persona yega 65 aña. Kier presenta e documento aki cu alternativanan pa sindicato y gremionan presenta esaki na mesa pa discusion. Un organisacion cu ta wak su mes den esaki ta STT. Segun su lider, Democracia Real ta pensa riba alternativanan pa yuda esnan cu kier baha cu pensioen prome cu 65 aña. Esaki ta pasa despues cu Staten a pasa e ley di ahustacion di AOV. Lider di fraccion di PDR ta presenta un alternativa awor cu di un concepto di ley. Ora cu baha e edad di pensioen na 60, e ley cu nan ta crea e derecho pa bo, nada mas bo ta un korting. E korting ey nada mas wordo determina a base di berekeningen, dus calculacion. Fuera di esey, si den un aña, por ehempel, tin 10 mil hende cu tin derecho pa baha edad di pensioen na 60 caba, pero solamente tin cupo pa salvaguardia e fondo 7 mil, y awor tambe un tipo di loting procedure pa salvaguardia e fondo. Dus esaki, un grupo grandi di esnan, cu ta bisa aki, ami kier baha na 60, bo por baha 60, bo ta un korting, e korting nan bo ta suplementa cu kisas ayudo di famia nan bo yiunan y of traha part-time, pero bo ta mantene e derecho di baha na 60. Den tratamento di ley a parce cu no tabatin suficiente comprension pa e idea. Entre tanto, a tuma nota cu sindicatonan a sinta na mesa cu gobierno pa considera opcionnan. Awor Democracia Real ta cuminsa invita gremio y sindicatonan interesa den e concepto di ley aki. Mi kier tur esnan cu sinta na mesa, siguramente lo ta bon pa tin documento aki nan, awe nos ta presente na sindicato SIT, nos a sigui, nos a haci apelacion na diferente otro gremionan, e agenda ta poco apreta, nos no haya tur hunto, pero nos a sigui presenta esaki na esnan ta interesa, pero en todo caso, mirando cu dia 10 di januari ta premira pa nan bolbe sinta na mesa, nos ta ausente den exterior cu otro compromiso na parlamento y manera cu nos yega awor aki, nos a dicidi di cumpli cu nos promesa y asina ey tambe otronan cu ta interesa, siguramente nos lo facilita un copia di documento aki nan. E idea aki, ta, un idea cu nos tin tambe cu nos a presenta den nos paper y pa nos discuti den dialogo. Naturalmente, bay ta un discusion cu bay tuma luga durante 2 luna, despues cu e comision wordo forma. Y nos lo tuma esaki na nota y cu gusto nos lo tuma esey tambe y willing pa hinca den nos nota. Nos bisa cu nos a presenta un paper como sindicatonan? Y esaki, e topico aki ta un di e motibonan. Den otro palabra, e sindicato tin mas preocupacion. E otro preocupacion di nos parti ta con e fondo ta sigui wordo financia. Nos ta mira y nos ta mira awe tambe den pueblo reaccion cu e inkomstenbelasting awor hisa, e peso pa loke ta trata primanan social, e peso di inkomstenbelasting ta un peso cu ta momento un grupo di pueblo ta bay carga. Y netamente nos proposal of nos paper ta papia con nos por amplia y suavisa e peso y laga carga, awor carga door di henter pueblo y no door di un grupo so. Giovanni Müller, Noticia di Anochi. Tur fraccion den parlamento a haya copia di e concepto di ley aki y gobierno tambe. Lider di Democracia Real ta spera sosten amplio pa garantisa un fondo sostenibel di pensioen di behes. STT di su parti ta consciente cu esaki tin su retonan.